jomc jauv nor ninh gueic njiec ndau oc. Gueic ninh se mborqc njiec ndau, gueic njiec ndau daux gaux oc. Ninh jiez gorn daux gaux oc. Ninh gorngv, O Ziouv Tin-Hungh aac, yie daux gaux tov meih bun naaiv dauh nda'maauh benx Tin-Hungh nyei nda'maauh. Gorngv, yie hnamv daaih wuov norm ziangh hoc naaiv ninh gorngv waac naaiv hnamv daaih qiex mbei nzengc oc. Hnamv daaih qiex mbei nzengc gorngv, gamh nziex nyiemv yietc buonc aqv, ninh daaih nyiemv jienv gorngv aqv. Ninh hnangv gorngv oc, tov Tin-Hungh bun nda'maauh se benx nda'maauh, Tin-Hungh nyei nda'maauh nor. Hnangv naaic, liuz ninh ziouc cau hmien mangc oc, cau hmien mangc faaux, gengh buatc peix fuc haic oc, peix fuc haic nyei jauv aqv. Ninh buatc wuov dauh nda'maauh yaac zueiz jienv ninh ga'hlen leih ninh go aqv, zueiz jienv ga'hlen leih ninh nduov i ziex fitv nyei dorngx hnangv, dauh nda'maauh zueiz jienv wuov. Hnangv naaic, wuov nzunc ninh ziouc aengx daux gaux gorngv, O zien hnamv nyei Tin-Hungh aac, yie gengh yietc liuz oix fu-sux meih aqv. Maiv haih la'kuqv meih nyei en zingh. Yie daux gaux tov meih gengh tengx yie. Mv zeiz nor, yie zungv benx dauh nda'maauh nyei hnaangx, benx dauh nda'maauh nyei hnaangx fai benx dauh nda'maauh nyei buonc mienh. Zien nda'maauh fai mv zien nda'maauh mbuo mv hiuv. Tin-Hungh seix ninh hnyouv fai zien nda'maauh fai nduov Tin-Hungh bun nduov fin-mienh bun nda'maauh mv ngaatc ninh oc. Hnangv jangx ninh gorngv nor, tov Tin-Hungh bun nda'maauh benx nduov sienx Tin-Hungh nyei nda'maauh nor. Hnangv naaic, mbuo ziex dauh zungv duqv Tin-Hungh tengx jiex mbuo, maaih deix mbuo zungv maiv hiuv duqv, mbuo yaac la'kuqv mi'aqv. Maaih deix nziex mbuo mv duqv buangh zuqc siem mv baac fai Tin-Hungh mv tengx mbuo, tengx nyei mv baac mbuo zungv mv hiuv duqv laengz zingh Tin-Hungh oc. Maaih ziex nzunc aqv. Hnangv naaic mbuo zuqc jangx jienv laengz zingh Tin-Hungh nyungc. Mbuo haih laengz zingh Tin-Hungh yiem ziex nyungc jauv oc. Naaiv maiv lauh taux Christmas, Christmas fai taux naaiv Thanksgiving aqv, heuc mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh oc. Naaiv Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo liepc naaiv norm Thanksgiving benx lengc jeiv ganh nyungc nyei laengz zingh zipv oc. Se maiv hnangv mbuo mborqv jaax fai mborqv jaax hingh fai haaix dauh nyei cuotv seix hnoi nyei zipv. Naaiv norm laengz zingh zipv naaiv wuov, ninh mbuo liepc daaih, maiv zeiz ih zanc, maiv zeiz ih zanc gorngv wuov Meigaa liepc daaih weic Meigaa nyei deic-bung hnangv, mv zeiz oc. Mbuo buatc taux zinh ndaangc jiez gorn Tin-Hungh zungv liepc ziangx oc bun I^saa^laa^en Mienh, Yiutai Mienh naaiv, zungv maaih ziangx naaiv norm laengz zingh zipv, laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo buatc zinh ndaangc ninh mbuo yiem wuov Tin-Hungh dorh I^saa^laa^en Mienh yiem I^yipv Deic-Bung biaux cuotv wuov oc, biaux cuotv mingh wuov, Tin-Hungh bun ninh mbuo paaiv ziangx ninh mbuo liepc naaiv norm hnoi daaih laengz zingh Tin-Hungh oc. Zinh ndaangc zungv maaih ziangx oc. Tin-Hungh zungv bun ninh mbuo liepc ziangx naaiv norm hnoi oc, tengx ninh mbuo, liuz bun ninh mbuo tongx nimc Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo hiuv duqv nyei fai? Yiem 1789 hnyangx, gorngv taux naaiv laengz zingh zipv naaiv Thanksgiving nor, George Washington naaiv, ninh yiem domh zuangx dorngx biux mengh gorngv, Tin-Hungh se benx mbuo nyei Ziouv oc. Benx mbuo nyei Ziouv, benx mbuo nyei qaqv, bun mbuo duqv naaiv norm deic-bung. Mbuo oix zuqc liepc norm hnoi benx laengz zingh Tin-Hungh nyei hnoi nor. Da'hnangv jangx gorngv naaiv zinh ndaangc, zinh ndaangc loz-hnoi naaic hnangv nor, Tin-Hungh zungv zinh ndaangc liepc ziangx aqv. Mv baac ih zanc mbuo buatc jien-fouv la'haaix, zinh ndaangc loz-hnoi naaic jien-fouv fai president naaic gengh sienx longx Tin-Hungh oc. Sienx longx Tin-Hungh nyei, mv baac ih zanc nyei ziangh hoc mbuo buatc jien-fouv fai ndau wuov president yaac ndau guangc jienv Tin-Hungh nyei jauv mingh oc, cou jienv mingh mv oix sienx Tin-Hungh. Ninh mbuo zungv mv oix sienx Tin-Hungh, mv oix gorngv taux Tin-Hungh, ninh mbuo zungv oix zorqv Tin-Hungh nyei jauv cuotv oc. Ziex nzunc aac, maaih ziex kang ninh mbuo zorqv cuotv ziepc nzaangc jaax haaix yiem ndau domh zuangx dorngx ninh mbuo nqemh hietv wuov, ninh mbuo zorqv cuotv. Mbuo buatc ndau wuov, ninh mbuo gorngv George Washington gorngv laengz zingh Tin-Hungh se benx norm-norm saengv, norm-norm guoqv nyei gong oc. Mv zeiz kungx naaiv America ganh hnangv oc, se benx norm-norm guoqv nyei gong. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei jauv naaiv oc. Weic zuqc Tin-Hungh se benx maanc hungh nyei Hungh oc, maanc ziouv nyei Ziouv nyungc. Mbuo zuqc muangx yaac ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux nyungc. George Washington duqv dingc Thursday, วันที่ 26 nor, Thursday 26 November 19 7, mv zeiz 19 oc, 1789 hnyangx wuov, benx laengz zingh Tin-Hungh nyei hnoi oc. Ninh mbuo jiez gorn daauh dangh se yiem, daauh dangh ninh mbuo houc laengz zingh zipv naaiv yiem wuov 1621 wuov hnyangx, dongh ninh mbuo duqv nyanc hnaangx caux ninh mbuo cingv wuov Indian daaih caux ninh mbuo nyanc turkey, nyanc turkey wuov. Yiem 1621 wuov hnyangx ninh mbuo jiez gorn dongh naaic ninh mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Ninh mbuo heuc Indian daaih caux jienv ninh mbuo nyanc turkey wuov, nyanc jiex zangx wuov. Naaiv jiez gorn nyei naaic, jiex daaih taux 1800 wuov hnyangx nyei dorngx oc, dongh hnyangx nyei dorngx nor, wuov ziex norm saengv oc, ziex norm state naaiv yaac dingc oix dingc naaiv laengz zingh zipv benx dingh gong hnoi. Naaiv dauh janx-muangz Sarah J. Hale nor, ninh jiez gorn gorngv oix zuqc benx domh zuangx nyei laengz zingh zipv nyei oc. Laengz zingh zipv yaac dingh gong hnoi nyei. Jiex daaih aengx taux 1863 wuov hnyangx oc, President Abraham Lincoln caux dauh Sarah Hale naaiv gorngv oix zuqc dingc laengz zingh zipv yiem November da'baaih feix oc, yiem da'baaih feix wuov norm hnoi, wuov norm Thursday. Liuz ziouc ninh mbuo hnangv naaic longc jienv daaih aqv, ninh mbuo dingc ziangx ziouc longc jienv daaih taux ih zanc daaih longc naaiv da'baaih feix nqa'haav norm Thursday naaiv, norm benx laengz zingh zipv naaiv. Maaih ziex dauh mienh mbuo hnamv gorngv nziex naaiv America nyei eix-douh fai douh zong fai, mbuo maiv zuqc zoux lorqc, mbuo maiv zuqc zoux lorqc. Maiv guen taux mbuo lorqc. Se maiv zeiz oc, se maiv zeiz America nyei douh zong fai America eix-douh. Se zinh ndaangc yiem America deic-bung zungv gaengh maaih. Naaiv Tin-Hungh zungv mbenc ziangx bun I^saa^laa^en Mienh laengz zingh Tin-Hungh wuov. Hnangv naaic zinh ndaangc zungv maaih ziangx nyei oc. Hnangv naaic nor mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen maaiz mbuo oc. Hnangv naaic mbuo zungv jiex ndaangc mbuo mv gaengh cuotv seix mbuo zungv nduov, Tin-Hungh zungv njoux mbuo. Hnangv naaic mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh nyei. Mv zeiz gorngv naaiv America ganh, America deic-bung ganh zoux naaic laengz zingh zipv hnangv. Se nduov zinh ndaangc jiez gorn daaih maaih ziangx oc. Tin-Hungh bun ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh nduov haih laengz zingh Tin-Hungh nyei. Hnangv naaic mbuo dauh dauh yaac zuqc jangx jienv gorngv yiem maanc sic laengz zingh Tin-Hungh oc. Tin-Hungh mbuox ninh mbuo, mbuo buatc zinh ndaangc yiem deic-bung-huaang naaic, dongh naaic, nduov Tin-Hungh dorh deix I^saa^laa^en Mienh yiem I^yipv Deic-Bung biaux cuotv wuov, deic-bung-huaang, biaux cuotv mingh yiem deic-bung-huaang wuov, Middle East bung wuov deic-bung-huaang naaic. Tin-Hungh mbuox ninh mbuo oix zuqc zei. Tin-Hungh gorngv heuc ninh mbuo zei. Zei se bun cing nduov, ninh mbuo tongx nimc Tin-Hungh oc. Tin-Hungh jiex ndaangc mbenc ziangx mbuox ninh mbuo, zei naaiv se bun cing meih mbuo bun laengz zingh waac Tin-Hungh oc, bun laengz zingh Tin-Hungh nyei waac fai dongh haaix nyungc Tin-Hungh tengx ninh mbuo jiex daaih. Yaac fih hnangv nyei, mbuo yaac fih hnangv, dongh haaix nyungc Tin-Hungh tengx mbuo jiex daaih naaiv, heuc mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Aengx mingh wuov ndaangc doqc go haic camv haic. Norm-norm ziangh hoc Tin-Hungh tengx mbuo, Tin-Hungh bun mbuo maaih ziangh maengc naaiv, Tin-Hungh bun mbuo zeix mbuo cuotv daaih bun mbuo maaih ziangh maengc hnoi-hnoi tauv jienv naaiv, tauv jienv nyei ziangh maengc naaiv Tin-Hungh nyei ziangh maengc oc. Hnangv naaic mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh nyungc. Norm-norm ziangh hoc maiv gunv mbuo buangh zuqc kouv fai, buangh zuqc kouv fai duqv longx yaac laengz zingh. Mv zeiz kungx gorngv mbuo duqv longx laengz zingh hnangv. Buangh zuqc kouv mbuo mv laengz zingh naaic se mv horpc oc. Mbuo mangc Yopv nyei nyungc zeiv oc. Se gorngv mbuo mv hiuv nor, mbuo mingh lorz Yopv doqc, Yopv Ging-Sou wuov. Mbuo doqc nor mbuo hiuv duqv aqv, hiuv duqv gorngv naaiv dauh Yopv se benx nyungc zeiv longx haic. Yiem naaiv baamh gen ninh se benx dauh dauh jiex duqv kouv, siouc kouv oc, kouv naanc. Mv baac mbuo buatc Tin-Hungh gengh laengz jiex ninh, laengz jienv ninh ngaengc waac za'gengh maaih. Ninh mv bungx piatv, mv bungx ndortv ninh laengz nyei waac. Taux setv mueiz hnoi ninh ziouc oix buih mbuo, oix jaauv mbuo, bun mbuo camv jiex i gouv oc. Hnangv naaic, heuc mbuo dauh dauh oix zuqc sienx wuonv Tin-Hungh, sienx wuonv Tin-Hungh, mv dungx suiv douc. Hnangv naaic mbuo cingx daaih duqv Tin-Hungh nyei fuqv oc. Se gorngv mbuo sienx nyei hnoi hnangv mbuo tuix bouc mi'aqv nor, mbuo mv haih duqv Tin-Hungh nyei fuqv oc. Mbuo yaac zuqc zanc-zanc laengz zingh Tin-Hungh ndorm muonz. Mv dungx guaix gorngv, o, maaih haaix norm dorngx buangh zuqc nyauv fai ndo wuov buangh zuqc kouv naaic, laaix Tin-Hungh zoux bun yie hnangv nor nor, mv dungx guaix Tin-Hungh oc. Tov Tin-Hungh gorngv, nziex mbuo maaih baengc fai mbuo maaih sic naaic, nziex Tin-Hungh oix bun mbuo nitv Tin-Hungh fatv oc. Maaih ziex nzunc naaic se gorngv mbuo longx nyei nor, mbuo zungv la'kuqv Tin-Hungh mi'aqv, mv oix caux Tin-Hungh jiu tong daux gaux la'haaix oc. Se gorngv mbuo maaih baengc fai maaih sic nyauv nor, mbuo zanc-zanc nitv fatv Tin-Hungh. Mbuo haaix zanc daux gaux tov Tin-Hungh tengx mbuo. Nziex maaih ziex nzunc mbuo hnangv naaic oc, mbuo leih Tin-Hungh go nor, Tin-Hungh buatc mbuo leih ninh go nor, ninh oix bun mbuo nitv fatv ninh oc. Oix bun mbuo maaih sic nyauv, bun mbuo maaih baengc daaih mbuo haih lorz ninh. Hnangv naaic mbuo se gorngv mbuo buangh zuqc maaih sic nyauv fai butv baengc fai maaih zeqc naanc nyauv, mbuo mv dungx tuix bouc, mv dungx leih Tin-Hungh go oc. Jaa lorz ninh, jaa caux ninh jiu tong. Mbuo ganh daux gaux nyiemc zuiz oc, tov Tin-Hungh guangc mbuo zuiz, dongh mbuo zoux mv horpc nyei jauv liuz mbuo, Tin-Hungh haih zorc mbuo, haih tengx mbuo. Mbuo ganh daux gaux haiz maiv qaqv nor, mbuo heuc mbuo jiu-baang doic tengx daux gaux jienv oc. Daux gaux bun mbuo haih souv duqv nyungc, haih souv duqv, mv dungx tuix bouc oc. Hnangv naaic nor, Ging-Sou se gorngv nzengc mbuo naaiv ih hnoi Ging-Sou ndaauv oc. Laengz zingh mbuo yietc zungv.